Oke guys, selamat pagi. Hari ini kita repeat tempat yang hari itu kita pancing. Oke, ikuti terus keseruan kita memancing. Oke, jenis umpan kita adalah ini guys. Oke, dan jangan lupa subscribe. Set peralatan kita masih repeat pakai Dewa dan juga joran crossfire. Oke, ikuti terus kita memancing. Kasar guys. Tapi kurus. Mungkin haruan jantan lah, bahasa yang kurus macam ini. Dua poin guys. Yang first tadi kita tak sempat rekam, kita iseng-iseng saya tadi. Dia punya kejaran kejar sampai ke darat guys. Mungkin udah lama perhatikan lah kita punya umpan ini. Wis. Kurus tak? Besar guys. Size kasar. Ini agak gemuk dah.
Udah. Waduh, di mata guys.